Umaga na! Morning hirit na sa DZGB. Kay ba ang lalaking hindi inuumaga? Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Morning Hirit, programang maugma, pamparelax pagkaaga, mga baretang maiinit, mga pangyayari sa kapalibutan maging sa ibang nasyon asin sa kinaban. Ay, gusto ko yan! Serbisyo publiko, asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka yan! Kaya na talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang nalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uyan na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. May panibagong gira na naman ngunyan na di. Ha? Iguana naman mga tugang kipalibagong gira sa Israel. Israel versus Hamas. Palestine. State of Palestine. Pangyari sa mga bakano. Haluyuno na. Million of years na. Sabi nga ni mga thousands of years na po ang iwal kanduwang ini. Ngunyan bigla na naman na umininit ang iwal kanduwa. Nagpapalayugan ki mga rocket grenade, mga missile, ha? Ang duwa tabi na grupo. Ang lugar na pigasabi na the chosen land, di ba? Land of, ano nga nga punga yan? Ang lugar mga, the holy land, di ba? The holy land, ha? Ngunyan mga tugang, they are at war, ha? Pangyari, ali, ha? Ipangaji niya to, mga tugang na mapundo ini, mga tugang na girang ini, ha? Jan arat tabagang Israel, di ba? Na permi na mention sa Bible, ha? Permi tabi mga budaya na ano yan, Palestino, ha? Tabi haloy nang iwalan magpun pag itan mga Palestine buda mga maski kam panahon kan sa tuyang kagurangnaan, ha? Na dati nang maiwalan duwang yan, ha? Anyway, Dili po sa tuyang nasyon may iwal man kita, igaw man kitang gera. Gera mga tugang kontra sa gutom. Dahilan tam halang ang presyo kan mga barakalon, halang kawon. Igaw man kita digdi, igaw man kita gera kontra mga tugang sa presyo kan mga barakalon. Kakalinto raon ka, ha? Grabe, ha? Talagang maski nga ni gabos na bagar lang kawon, tuition fees. Ang labor, ha? Ang labor ngunyan, mahal na. Makuha ka ki mga skilled workers. Mga tugang medyo, ha? Medyo mahal-mahal na po ngunyan ang mga skilled workers, di ba? Kaya, sabi nga ni, dapat gayon magtaga-preparar kita. Magtaga-tipid-tipid kita. Anyway, good morning. Aldaw na Lunes ngunyan, petsa, anong petsa ngunyan? Petsa 9, adi. Kasabay niya to mga tugang si Chief Technician Ramir Tanay sa luwas. Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunyan na pagkaaga. Sa panginginot po ni Chief Reporter Jimmy Nasalita. Siring man mga tugang, and may, kasabay po dyan si Alar Mario, Ans Galero, Josh Babino, Jomar Bien. Kasabay po niya to dyan mga tugang sa Manibela, Henry Boy Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada. Habang tumatagal, lalong pumupugi. Yeah. habang tumatagal, lalong pumupugi. Ang samuya, tabing Chief Technician Ramir Tanay, habang tumatagal, garo pumupugi man. News Director Marty La Cruz, mga tugang sa newsroom, padagos po ang palagatak nin mga makinilya. O bako na po panungin yan, makinilya. Computer na po, computer. Padagos ang palagatak ng mga keyboards kan mga computer para po sa mga bareta sa tuyang palibot. Alright, o di po ang good news, ha? Good news. Everybody.
In the morning, ito dangugan nindo ini ha. Good news, mga marhain na bareta, mga tugang sa morning hiri. Narito ang mga magandang balita. Yan. Narito ang mga magandang balita, mga tugang sa morning hiri. Oy, kita daa. Kita palan, mga tugang na mga tao, habang nag-iedad na, dapat po kita nagbabasa. Kung kita nag-iedad na, dapat na tabi, nagbabasa kita. Buda ang pagbasa ta palan tabi, Mr. Chief Technician. Dapat so, makusog ang boses. Bako so sa isip sana, dapat na tabi, bako silent reading na pigapon. Ang pagbasa da ang mga tugang kimakusog, nakaka-stimulate kan sa tuyang mga brain cells. Oh, ha? Nakaka-stimulate mga tugang kan sa tuya mga tugang na brain cells, ha? Buda, ang pagbasa da kimakusog mga tugang nakakatabang para kita, dai po kita magiging malilingawon. Oh, talaga ha. Iyo pala niyan. Buda, mga tugang nakaka-aktibar da tabi kan sa tuya na utak na naging resulta para kita mga tugang maansa de, may bitaran da tabang hilang na Alzheimer's disease. Oh. Uday yan tabi na pagiging malilingawon. Asabi digdi mga tugang dahilan po sa siring na bagay pinaging ganyar mga tugang an mga maedad na an mga gurang na mga seniors ta na magbasa pera. Ang pagbasa dapat mga tugang makusog. Apera ka ini mga tugang ang sabi nakakatabang mga tugang ang pagsabot. Apera, dapat palan ang pigam ang gigibon ta palan dapat databi mga tugang reading with comprehension. Yan ha. May reading databi buda mga tugang pagsabot. Tangani po da na maray, taday man pwede na sige ang basa ta, day taman na sasabutan, dapat databi pagbasa na igwapong pagsabot. Reading and comprehension, mga tugang importante databi sa satuya. Yes, taiga baga kisige ang basa, ano sa nibasa mo? Ay, kumusta ngayon sa binasa mo? Ay, magkayunon ngayon sa istorya. Ano sa nangyari? Ay, lingaw ko yan. Gari pa. Ako nga ni sa totoo lang. Pag akong mga tugang nag-iiling ki pelikula, lalo na kung English ang salbatana. Hindi ko na sabutan. Pero kung so mga pelikula baga na ngayon, James Bond. Yan ha. James Bond. Iyan na mga an-actor baga mga kuan, mga English. Iyan na ngayon, o ni ngayon sa so mga, si nga na ito sa so nagtataram sa so mga pelikula ni Mr. Bean. Yan ha. Na so nga Johnny English na, madali kong nasasabutan tan English mga tugang bilog klarado pero salbatana paguyan nga ni na mga ano mga pelikula mga tugang na ginibo sa Hollywood pighanapan ko yung subtitle. Di ko nasasabutan. Di ko nasasabutan kimaray na mga islang baga, dahil magkasarabutan na. O yan databi ha. Mga tugang 2 points pang gusto niya itong ihiras ngunyan na pag-aaga para sa good news. Ha? Number 1, magbasa. Ang pagbasa, dapat po nasasabutan ta. Buda, mga tugang, ang pagbasa, dapat makusog. Yan. Kaya ang databi, nagaka-exercise mga tugang sa tuyang panga. Yan. Alright. Ikadua, maghiling ki mga pelikula o ano man na bagay, mga tugang na nakaka-stimulate kang utak ta. Yan. Iyan databi, mga tugang para sa mga persona na nag-iedad na. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Yabaseyo. Good morning, tabi kay Jonas Rosal. Maray na aga, amigo. Maray na aga, tabi, sa imo. Salamat sa mga missed calls, tabi. Ngunya na pagkaaga, ta. Nagimata kitang atab. Mm-hmm.
Wow, morning Kuya Hen. Wow, praise the Lord. Maaga ka. Thank you po. Kaya daw ako nganya ako may ma-react na naman kay Ningon. Pakigreet po sa pamangin kong happy first birthday si Jethro Bautista dyan sa Banuyo, Pilar Sur, Sugon. Listening sa DCGB. Alright. Okay. Aha, tawad-tawad mga tugang tatatawanan ta daw ki. Natan, Jesus ko. So, pinunang kang iwal sa Israel. Nay ko. At ngunyan baga may Ukraine, Russia na iwal. Ngunyan Israel na naman buda Hamas, Palestine. Alright. Aramon ta daw mga tugang ang report. Hali po dyan sa luwan. Jimmy, nasalitan sa tuya tabing chief reporter na sa linya. Jim, good morning, Jim. Come in. Yes, BP. May naaga sa mga brantabay. Salamat sa Diyos. Digdi sa kuyang irresponsibility. Tranquilo. Bako arog duman sa Israel. Oh, iyo. Mm. Tranquilo sana. Maray sinan, marayan palibot. Ay, nako. Mm-hmm. Oh, kairak na naman kayo ni. May mga Pinoy na naman kayo ni duman na naipit. Iyo na nga niyan. Mm. Anyway, pasiring kita sa iba ng mga istorya, BP. Preparado na ang Sumlang Lake para sa dinner na pig-sponsor ni 2nd District Congressman Joey Salceda para kay DOT Secretary Cristina Garcia Frasco. Uh-huh. Asin mga pag-iriba kay ni Partikan Programang Philippine Experience, Culture, Heritage and Arts Caravan na pinaglansar kan DOT pun pa kaso hapon Oktubre 8 sundo Oktubre 10. Yaw nigdi ang DOT Secretary sa Satuyang Runa. Aha. Naglilibot o maglilibot ini sa mga lugares kanal bahay. And napagaraman niya ito kaso hapon na sa Sursugon. Nag-serving kay guide kay ni si DOT Regional Director Herbie Aguas. Aha. Kasod man nagruta na ang DOT Secretary sa Sursugon ngunyan. Ang ruta naman kay ni Hilingon ang mayon ATV Adventure Trail sa Pamitisan kan Bulkan, tapos mapasiring sa Bakakay at yan na hapon masakat ini sa Daraga Church. Kinabanggihan dinner digdi sa Sumlang Lake. Paano ito naman timing niya na ma-interview talaman ngunyan? Ngunyan na agahain siya? Yaon yan sa kuhan sa yan sa Pamitisan kan Bulkan sa Daraga. Ngunyan na aga? Oo. Mga ATV ni ATV? Oo. Ipahanap ta daw ngunya na aga. Baka lamang matimingan ta. Iyan kaya din yeah, so, tama sabi mo so Philippine Experience. Piglaunch iyan sa Sursugon? Nga mo. Sa Sursugon, Ginibo? Daw ko na kita sa kan Sursugon pag-abot sa tourism program? Philippine Experience. Oho. Malangan ni Isual. Ba'y din daw na kang Cam Norte sa tourist arrival? Sandali, tayo yung kwening schedule. Sige daw. Ilingan daw. Taba ka lamang ma-interview ta si Secretary Frasco ngunya na aga. Yaw ni dyan sa... Oo. October... Ano nga niyan? October 9? Na, I know. 7... Hain. Pwede tayo i-announce? Super security? Ay, i-forward mo na lang kaysa. Nasa mobile ngunya naman, day. Ah, si Ange, i-forward mo kay Angie. Tayo nasa mobile ngunya naman, day. Iburuan mo, tawa ka lamang masusugta, ma-ambush interview ta lamang Secretary Frasco. Mm-hmm. Yo. Say nining. What an attire kay ni this, ano ne, wear comfortable clothes for traveling. Ah, pag-una ko, DCGB. Ay, kumanin ko na ka DCGB. Basta yaw nining sa Pamitisan kan Vulcan? Yo, dyan yan. Say nan ATV. Saan ang ATV? Ang ATV dyan, paminsan sa Kangsawa may ATV. Digdi sa may... Dyan, forward ko na sa Nenikanji. Kwan mo, taba ka lamang masusugtang niya na aga. Ma-live interview ta lamang din sa DCGB. Sorry, Mati, yan. Oho. Mm-hmm. Sige, so yes. Dyan dyan. Dikuan ko na lang sa pag-iriba. Okay. Digdi sa... Damalig sa area ko... At yan na banggi dinner ini, natural. Baka... Istimaron ini kunya on digdi si Kong Joey Salcedo. Di yaon yang permedik di ma
maaparisir. Then natural si Mayor Caloy Baldo. May problema na sa Gibo may demo, susog kay Mayor Baldo sa kung paano mag-Gibo. Nin, pinangat? Pagluto, nin, pinangat bilang iyong produktong showcase and identity kan kamalig. Sharing man iba pa. And sabi masabay, suho bilyar digdi. Eh, dinagdag pagkanalkalde kan kamalig, haga doon yan tabang kandihuti na mas mamidbidin ang kamalig, tanganing masumasinsuan ba? Banwa sa ngaran ng turismo and dadakdang na ini kan DOT secretary party kan pagfamiliarize kan lugar kan mga lugar para sa katuyuhan na matabangan kung paano ini i-showcase sa entirong nasyon laog luwas kan sa tuyang Pilipinas. Dang ugon ta si Mayor Caloy Baldo sa entrevista kan DCGB. Ipun siya sa Sublang Lake, then yung ang gwapo kita dyan, niya, kumbaga congressional night, ipo ang kwanuan ang mako kami sa ikaman ni Mimi Kong Joey na siya ang mag-host ng dinner sa tuwing sekretary. Di ba ba si Congressman? Malamang mabot si Congressman. So, ano nang ipapit na uwi hagan dyan sa DOT? Ang contact dyan, siyempre, i-promote ang sa tuyang mga tourist destination DB. Then, ma-display kita ang local product na may promote na para mapailing. Then, siyempre, may mga may cultural show. Thank you so much, Mami. Ayan, BP. Oh, yan na ang bisita niya to na yaon digdi sa probinsya ni Albay Sangonian. DOT Secretary Cristina Garcia Prasco. Siksihon pala na babae ni. Magayon yan. Magayon yan. Mga Garcia. Ikaw ba mga Garcia dito? Oo. Nubatan. Anyway, so yan ta BBP. Sa ito yung mga dagdag na impormasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa Luwas. Alas 5.20 oras mga tugang sa Pilipinas as in sa DCGB. E-text na po mga tugang ang mga mga mensahe. Ano yan ang pagkaaga? Ano? Ang mga greetings. Dili po sa satuya na programa at papasadahan niya ito yan. Ha? Pagalipas lang kang report ni Joshua Bino. Joshua, good morning. Come in. Yes, good morning, Tabi VP. Good morning sa mga paraang tabay. Sa dagdag manabareta, matapos makapabakal ng aligadong illegal na droga sa sarong panggap na bayer na ito palang sarong pulis. Sa karsel ngunyan, nagpapalipas oras ang suspect na si Alias Caloy, 29 anyos na construction worker. Ginibo ang by-bust operation kan pinagsarong puwersa kan ligas to PNP, Pideya Albay, sa ilarong kan supervision kan Pideya Regional Office. Andang alas 5 iyan ang hapon, kan Oktobre 7 sa Barangay 59, Pro Legazpi City. Sa record sa Legazpi City Police, nagpabakal umano ang nasabing suspect sa poster buyer din sarong heat-sealed transparent plastic sachet. May laog algadong shabu kagtukal din 1,500 pesos. Hudyat para ikasar ang pag-aresto sa nasabing suspitsyado. Search aligado na kumpiskaran pa ini. Nin duwa pang heat shield sa Shea, may laog pinagtutubudang siya mo. Ngunyan, nagahampang ini sa kasong pagmalgar sa Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drug 2002. Sa pinalawas na pahayag kan Legazpi City Police, sa ilarong kansaindang OIC Chief of Police, Lieutenant Colonel Ray Anthony Villanueva, si Gunsenda magpapadago sa ansiring ng mga operasyon as in iba pang mga operasyon kontra kriminalidad. Tangani lang mamantinir ang katrangkiluhan sa syudad kan Legazpi. Mga dagdag na barata, Joshua Pino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa Luwas. Mga tugang rin po sa tuyang programa, alas 5.24 na, tuloy-tuloy, mga tugang, ang mga balita. Baretang sunod-sunod, mga tugang sa DCGB. Baretang sunod-sunod. Bading Al, good morning, come in. Morning, buddy. May Sadiriman Intelligence Fund and PNP as in Philippine Army para tutukan ang mga armadong grupo digdi sa lokalidad na separado man kan tinipak
na confidential fund halay sa DepEd, pasiring sa intelligence fund kan mga law enforcers na magabantay sa West China Sea. Yan ang sabi niya ko Bicol Congressman Attorney Jill Bungalon. Ang Kongreso ngunyan may bigalukar na budget para sa 2024. Saro kaining mayor na concern ang seguridad ka nasyon. Siring man digdi sa lokalidad na mabantayan ang hero-hero kana mga kontra-gobyerno. Manunotaran na sa ngunyan, mainit na naman ang insurgency issue pagkatapos kanangyaring inkwentro sa Baskaran Daraga na ikinagadaan kan duwang New People's Army o NPA na sangunyan aktibo man maray ang mga follow-up operation, operasyong militar pati police, siring man ang intelligence work ninda para ma-follow-up ang mga hero-hero kan kontra-gobyerno lalong-lalo na digdi sa southern part kan Daraga Legazpi pati na Manito area. Pag-abot sa intelligence budget dahing problema yan dahil may sariri man sindang pundo hali sa gobyerno nasyonal sa sugyan sa naging pahayag ni Congressman Attorney Jill Bungalon kan ako Bicol. Yan pa rin ang bukaras kan informasyon digdi sa luwas, Anar Mario, DCGB. Thank you pa rin Al sa report. Good morning Tabi kay Alex Ras. Rose Betty, sabi niya, good morning da Tabi, hali sa Malate. Happy listening dyan sa Heaven's Friend staff sa Bitano. Yan ha. Good morning da Tabi sa Heaven's Friend staff sa Bitano. Elisa Fajardo, good morning daw sa ano yan, Rihino, Regina Luvino. Pabati po kay Jonah Bitito, happy birthday dyan po sa Barangay Buyoan. Yan, ha? Good morning, Tabi, sa mga taga-Barangay Buyoan, Marinaga. Seringman Glenda Lulos Velasco, good morning, mate. Uy, classmate, Marinaga po, ha? Good morning, Tabi, sa imo, kanan tunay. Long time no si classmate, ha? Tapos, good morning, sabi ni Regina Luvino. Ang pugi yu po pala, amay ka maglaog. Hihihi. Salamat. Lina Mosa from Daragalbay. Severino Nasol, good morning daw. Jeremias Panesa, Marinaga Tabi, naghihiling po kami sa Lipa City. Mga taga-Lipa, magandang umaga po sa inyo ha. Good morning, Tabi, dyan sa Lipa City. Eduardo Esquejo, Marinaga, Tabi, migoasin sa pag-iriba mo sa DCGB. Mga kasikat bikers, good morning. Mel Maceda, prima, Marinaga. Chapuring Almelia, good morning, Tabi. Ha? At saka po, tingnan natin, ha? Dakul na ang mga mensaheng ngunya na aga. Good morning, Tabi. Sandali lang, tamahulugan sa kuyang ano yan, sa kuyang libro para sa paningit later, sandali lang ha. Okay, sabi kan sa tuyang texter, good morning po Sir Henry, tama sa kandidato na madalagan sa barangay sa kanya-kanyang posisyon ngunyan maabot na eleksyon sa October 2023. Kung pala rin kamo magtuko sa posisyon nindo, ang paglilingkod Tabi sa barangay ay hindi hanap buhay, hindi rin ito negosyo, kundi serbisyong totoo. Yan, tama man. Sana po makaabot uya sa Virac si Secretary Frasco. Tagrabe problema sa LTO, lalo na ang pag-emission nin mga sasakyan arog sa tricycle ko. Nagpa-schedule ako nin emission John, mala tapig-schedule ako Oktubre. Non-expire po Agosto, kaya kayo po magbayad nin surcharge. Bako man Tabi, parte kang trabaho ni Frasco ang sa LTO. Di ba? Kwan gayod, Eric, isurat nindo sa kwan, isurat nindo sa... Paano daw yan, ano? Siguro may paabot ini kay Governor Kuwa, ano, ining concerns nindo. Tangani na si Governor Kuwa, iyo po ang ano yan, magtoktok sa LTO, napakarayo ng servisyong yan, di ba? Ipaabot nito kay Governor Kuwa, Tabi, ano, imagine ma-expert ang
ang sa imong ano yan prangkesa, an amin ang sa imong lisensya Agosto pigog piga schedule Oktubre tabak de, ano anong rason kung natapo arog kay ni pakidetalye daw tabi ta pwede kong ipaabot lang kay Governor Koa na sa indong concerns tangani si Governor an magpaabot tabi kan sa LTO nakurokaskasan buda dagdagan ang mga emission testing diyan sa Catanduanes, di ba? Pakigreet po kay Manay Miriam Arcos para dangog mo everyday. Sige po, salamat. Good morning sa Samuyang Kapitan. Nasana pababaan ang Samuyang Barangay Clearance halang kaon man kaya 130 po ang clearance. Aha. Sir, pakibati po kay ano ini? Kuya Omar, kay Kuya Omar digdi po sa San Roque Legazpi, primeng dangog sa imo. Salamat. Alright, okay. Okay na. Okay na ba? O sige, tapalagong ko na muna ang good morning da tabi sa mga taga-dapdap. Tiwi Elbay. Babati po, may dapdap pa lang sa Tiwi ano, Ray Cereza. Mga taga-dapdap Tiwi Elbay daw, good morning. Seneca Robregado, Ma'am Grace Bonaobra, good morning everyone. Salvador Visa, Marina Agadao, Lads Bueno, pabati po kay Loran Dolorilla, ng Sipi Daraga Albay, Roli Alvarado, good morning Tabi. Bukas yan, Marina Aga Tabi, halidigil sa Israel, nagihiling ka. Uy, kumusta ka mo dyan sa Israel? Sa ina Israel, ini ginubatan o... mga amigo, uy, pwede mag-upload interview unta ka mo. Gusto ko lang makumusta ka mo dyan sa Israel ta. Kan Domingo nagpuunso gira dyan ilong ko sa ako. Kan Domingo nagpuunso karibo kan dyan sa Israel kan igwaki ano yan so mga ano yan so Hamas fighter databi breach the border from Gaza in unprecedented surprise attack na nagresulta po mga tugang sa paggagadan sa Israel in maabot sa 600 salbata ng pangyari ano nag-inot na ng atake susog sa alegasyon mga tugang sa Hamas Palestine pero sinundan iyan tabi nin atake mga tugang duman sa pigapon na Israel Music Festival mga tugang kan aldaw na ito Oktubre 8 nagresulta po sa paggagadan tabi nin 260 na nakuha duman sa music festival na ginibo sa Israel hay dagiton si Kwan biyong naniwang si Kwan si Palestine si Israel Prime Minister Netanyahu pangyari Leia Bilardo pasot out po kay Bilardo family Angelo Mayores Marina Agatabi migo pabati kay Nelly Mayores sa Ilawo Daraga Albay sige taon ta hindi kayang iwalay ni kan Israel buda kang Gaza mga tug I mean kan Hamas aloy na ini na dai po na resolve talaga may kon yan may connecton may konektado yan sa sendang mga ano yan sa sendang dugo itong so gari kampanaon kay gojang kim mga gari mga sumanga mga grupo-grupo baga mga iwal nin mga clan na may connection sa pagtubod o di paano nagpo niyan fighting sabi kan Bareta na na-publish mga tugang kang CNN Israel at war with Hamas after unprecedented attacks ang nang atake mga tugang so Hamas ining Hamas mga Palestino ini dumantabi sa border kang Israel grabe adi kumpara duman sa gadan mga tugang sa Ukraine boda tabi sa Russia one time sa nang aratake pa yung urag anang hupilan ang gadan an medyo makakulogo ni kita mga civilian tabi ang nadamay fighting in Israel is raging a day after Hamas fighters breach the border from Gaza in unprecedented surprise attack. Officials say the death toll in Israel has passed 600. Hmm.
bata so kan duman, so sarong airport duman, pinalayogan pa ki mga missile. Nahiling da tabi mga tuga. Kaya, sunod-sunod man sa balos kang Israel. Inda kung paano daw yan makuan, adi. Maresolvera na problema ng iyan, adi. Problema na naman ang kan United Nations. Problema na naman kang United Nations siya. Nasa linya po mga tugang si Hans Galero sa dagdag na report. Good morning, Hans. Come in. Good morning sa mga paraltabay. Mga dagdag man niya itong bareta sa rong construction worker ang takdag naman sa kamotkan ng otoridad dahil sa isinagibong bypass operation kan nakalihis na banggi sa barangay Puro, kansulad ni Legazpi. Sug sa report ka Legazpi PNP ang suspitsado na midbida na si alias Kaloy by 19 anos ini as in residente kan barangay Dapdap kan syudad kan Legazpi. Nangyari ang pag-arestar ka na sambitan ng persona matapos na aktual na makabakal ni na illegal na droga partikular na inimpig tutubod ang Cebu ang pusher buyer sa nasambitan ng persona. Sa 1,500 pesos ang kantidad ka na drogang nakumpiskar sa nasambitan ng suspitsyado o sinsangunyan na sa kustodya na inikan mga otoridad para sa magkakaligong disposisyon. Doon kay Chief of Police sa Police Lieutenant Colonel Ray Anthony Villanueva inimahampang dahilan sa kasong pagbalgar sa RA 9165 o Olympic Apod na Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang WVP ang informasyon sa paglibot ka mobile unit kay Bahan Siboy sa mobile. Ans Galero, DCGP. Thank you, Ans, sa report. Hali po dyan sa Luans. Good morning daw sa mga taga Bagong Bayan Daraga, Leia Belardo. Shout out po sa Leia kay sa Ligao. Nasi isi. Yes, yes, yo. Sige, pangyari sa maabaka. Okay, o digdi na muna kita. Mang good morning daw sa mga taga Banyag. Belated happy birthday kay Padi Nardito Narge Nunez. Sarawis Legazpi City. Pasensya na pa di ako nakadyan kahapon. Yes. Good morning, Tabi. Ha? Happy birthday. Belated happy birthday kay Pading Nards Nardito Nards Nunez. Yan. Ha? Daa. Good morning, panpo sa Barce and Valderrama family, Gabriela family, Banyares family sa Barangay San Isidro Santo Domingo, Albay. Buda Tabi dyan sa, ano yan? Sa San Beto, sa San Isidro Santo Domingo at diyan sa Banyag Daraga Albay. Ang labanan sa pagangat sa buhay ay sipagtiyaga, diskarte at tiwala sa itaas, hindi puro inggit at paninira sa kapwa. Yes, all right. O bueno, mga tugang aramong talawan, mga headlines ngunya na pag-aaga. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. News Director Mardi La Cruz sa linya, mga tugang kan mga bareta. Alas 5:36 na. Good morning, Pading Mar. Good morning, VP. Good morning sa mga tawantabay. Headlines ko niyan, sobra 5,000 na kandidato sa barangay at sinsanggunan ng kabataan elections. Inisyuan kang komelek ng no-cause order. Salbatana. Mantang bilang kamang inaresto dahil lang sa pinapotob na gun ban para sa barangay SNSK elections, puminakol na sa 1,135. Presidente Bongbong Marcos nagsimpatiya sa mga biktima na nagadaan sa Israel at 5,000 dinar ang pag-atake kan Hamas militant. Di wala pang nai-raise tong nagadaan na Pilipino sa nagpadagos ng violensya sa Israel. Mantang Kamar de Representantes, Mahwot Andua Bulink Agri Intra, nanganing makamtan ang long-term rice supply stability sa nasyon. Presyo ng bagas, dahil daw maitaas ako sa 2024. Maray man. Marami daw stock. Good news, tingnan natin. At saka may parating na mga imported. Ay, wow. Tingnan House. Natin. House Ways and Means Committee Chair as in Second District Congressman Joey Salceda, kumpiyansang napulpaan inflation, ngunya na bulan. Yes. Kamara de Representantes, kunan din ang pag-atake sa mga inosenteng sibilyan sa Israel. Iyo. Bantang Presidente Bongbong Marcos, pinayro ang DMW as in OWA para hanapon ang gabos na Pinoy duman sa Israel. Ahay! LPFRB, tiglinaw na ansakop ang student discount sa mga pampublikong transportasyon. Woo! Maski holiday,
dapat may diskwento. Aha. 257,000 hektare ang uma, namimilig rong maapektaran ka ng El Nino, sabi kang DA. Hmm. Presyo ng sibulya sa NCR, nagumento na ng 10 pesos sa primerong simana ka ng Oktobre, sigon sa Department of Agriculture. Napuno, ano? Kung bako, bagas, bawang, sibulyas. Ano pa sa roka yan? Ano pa sa rokaan? Lada. Sibulyas. Ah, lada. Termina yan. Good. Kaya yan ang abiso kan amigo kong farmer. Aha. Uh-huh. Magtanong ngayon ka mong lada. Magtanong ki lada. Nasa na gayo, dadi? Ayan ngayon. Pang long term. Yan. Ito mga yung medyo ano sana, short term, magtanong ka pigsay. Yes, yes. Oh. Ayos man. Mm-hmm. Okay, yung mga headlines, atot po yan kan PYC Enterprises, anapos sa na Mr. and Mrs. Rahul and Marisa Calyo, dyan sa oros at Ligas City, basta radio at PYC ngayon, 24/7, konektado ka mo, maski download. From News Bay, sini po si Mardela. Good morning. Good morning, Paring Mal. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Pangyari sa Maabaka. Sabi ni grabe na sugadan sa Israel. Adi. Sabi ni Kuya King Marinaldo Tabe, amigong Henry Maceda, kairi bang staff kandi si GB Buda Paradango. God blessed Monday to morning. Monday morning to all. Yan. Ha? God bless this si GB. Thank you, amigo. Amigong King Reginaldo, yan ha. Janice Olarte, good morning daw. Happy Monday. Ma'am Tess De La Torre Marchan, good morning Tabi. Yan. Alright, sus kong pangyari ini. Kung bako lada, sibulyas. Kung bako sibulyas, bawang. Kung bako bawang, bagas. Oh. So mga taga, mga fans ni BBM baga, so mga fans ni BBM, ang sabi, may salikudadaang na nagmamanipulate ka yan. Gibo-gibo sa nangayang kang kalaban kan ni BBM para pasubgan ngayang administration. Oh, damang. Si saan sa likod kan salbatana ngayang kung totoo yan? Kung ako, rapong kasunggan ako ng presidente, salbatana ka ngayang, pagkapasubgan mo ako. Kundi, mga style sana yan, kan mga fans ni presidente. Yan, ha? Good morning! Yan na gerang yan. Rimati na naman ang kampresyo kan gasolina. Ano pa? Na naman at na. Kundi ang Israel, bako man inigayod oil producing country, di ba? Bako man inigayod masyado nag-produce ki kuhan ki oil. Sadit man. Actual, ang Israel, baka sadit man sa nang nasyon. Kaya lang, iya nga ni ang land, kaya nga nga po sa iya, holy land. Di ba? The promised land, di ba? The promised land ang Israel, di ba? Yan baga, maski kahit tukalaban kang Egypto yan, yung mga tao baga dyan, haling Egypt, pasirin. Ano naman so, Exodus, kaito. The promised land, pasirin po sa nasyon kang Israel. Salit man sa nasyon ng Israel. Kaya lang talagang, kan mga panahon baga, may gira, pigsurugan ang kanibang nasyon, talagang dahil tuminagan, talagang padaba kayo ng Israel. Kan mo yan, inatake na naman. Pwede tabi ma-interview lamang ang mayor or mga opisyalis di sama nito, manungod sa problema may sa tubig. Sige daw, sisay po ang mayor sama nito. Ay, singa nito, sungaran kan mayor sama nito. Sige daw po ako rin doon kinamber ko, nigo lamang ka mo dyan. Mayor kan ma nito, kanun ta lamang, interview ta lamang sa tubig. Belated happy birthday kay Mama Naida Gaveria from Glenda Valderrama. Happy birthday po kay Jaime Palacio ng Mauraro, Ginubatan, Albay. Oy, may number ka mo kay Madam Mayor, kang kuan, kang ma nito. 5:04 a.m. Gariman sa na new record sa Asian Games. Kung latosunta ka dyan, Kuya Tony. Sarawayan ng amigo kong ini. So pagpong ko na kang programang atabon, garida new record sa Asian Games, araw kang ginibok ang Pilipinas. Baga di, pinamarangkal baga si Jordan sa basketball. So China, binayaan ki 1 point. Tapos mga tugang, silinisyo sa bilog na stadium kan. Diba yun man ang gilas Pilipinas. Oh. Ang coach, tabako naman si Chut Reyes. Ari, iba na sa coach, di ba? Iba na sa coach, ta.
Good morning, Idol! Ray! Oy, may gong Ray! Good morning, Tabi, sa imo ha, dyan po sa Bicol University. Ray Aguilar, ang lalaking malakas ang sex appeal. Yan, ha. Good morning, amigo! Dyan, Tabi, sa Bicol University, magilingan kita sa Webes, Buda, Miyerkules. Yan, ha. Okay, dyan, Tabi. Ray, ang lakas ng appeal sa mga estudyante. Ernesto Melgar from Southville, 3A San Pedro, Laguna. Good morning, Tabi, sa imo. Yan, ha? Alright, mga tugang 15 minutes bago mag-abot ang alasay. Paningit sa Morning Hirit. New record palang kuya to ni ano. Garima sa na new record sa Asian Games, ha? Ang pagpasaga... Ako nga ni sagang hiling ko at lalo naging matak mo niyan alas 4:15. Sagang hiling ko pag naging mata akong mga alas 4 mga tugang. Mga programa talaga ako mga fanay pa so technician me. Mapuna ako magprograma mga 4:30. Paitong ko na saga. Pero masabi kan sa mga paradangog tajing, bako nga niya puro talam. Mga dagdag na karaman sa Morning Hirit sa DCGB. Alright. Aram daw nindo mga tugang na ang apod, kung anong apod sa day after tomorrow. Pambihira kumadangog ini. Ano ang apod mga tugang sa day after tomorrow? Pag sinabi mong day after tomorrow, kung ngunyan, ano ngunyan, Lunes? Day after tomorrow, is Wednesday. Tama, tama ang pagsabot ko, Tabi. Pasira matabi, chief technician, tagaripig ulok ulukan mo, garing nga sa laman niya. Day, tama, Kuya Tony. Ang day after tomorrow is Wednesday. Because tomorrow is Tuesday. After tomorrow, mga tugang, is Wednesday. Day after tomorrow, tama? Gano'n sala pa di? Ano pa rin, Mar? Duwang aldaw, matapos mo niyan. Duwang aldaw? Matapos mo niyan. Nyan. Duwang aldaw, matapos mo niyan. Di ang duwang aldaw matapos ngunyan, Miyerkules, tama? Arami na kuno ang apod kaan. Ang apod, ang tama dang term kan sa English mga tugang, over tomorrow. Ako pambihit, di ko pala, hindi ko lang natimingan ini. Pero, the day after tomorrow daw is called over tomorrow. Saka. Iyon man sa na yan. Arok sa kang kahalipot. Mga tugang, duwang aldaw poon ngon yan. The day after tomorrow. Ang apo da tabi, over tomorrow. Iyon man sa na ang paningita. Arok lang kang kahalipot. Yan po ang mga dagdag karaman, mga tugang sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na karaman sa Morning Hirit sa DCGB. The day after tomorrow. Yan. Bakoy kong pelikula ka ito. Sabi ni Ma'am Ruby, garo nga yaday ka nagkarigos. Nata, Ma'am Ruby. Tagaro, ando na mo di ako nagkarigos. Actually, tama ando na mo. Diyan pa ako makarigos. Makarigos ako, diyan pang alas 9. Pero bibado ko na ining bado ko. Ta, di man ako din aplos. O, babado nga rin to taon. Mabandong kututo din eh. Tabi, madali lang ta. Yan po ang mga dagdag na karaman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Paningit mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB. Yes, alright. Madali lang ta. Ilingon ta daw kung ano ini.
Primong Yuli Lastrella. Maray na aga, Primo. Sus kong Primo. Kumusta ka, Primo? Ha? Nakamonitor ngayon kami digisi mo sa California. Ingat, Permi Primo. Regards kay Primay. Bata, Primo. Next year ko ta. Mapasiring naman ako dyan. Madyang ko takos next year naman kay sister-in-law sa California. Kaya lang, sa mga naka-schedule kong budget, nagagastusan ako, Primo. May ipapag-iba akong mga 5-story building. Mag-hero ka ngayon. Ay, naka-report na si Jomar, tabi, Jing? Ha? Di pa naka-report si Jomar? Sigurado ka? Day pa? Ay, pangyala ko na. Grabe naman so aldib tango niya na. Pag-una ko, nagka-report na si Jomar. Day pa? Pag, ay, napangyari sa maba ka. Jomar, good morning. Pasensya na. Nalingawan ko. Come in. Good morning. Iyo, ang ihado baga, pag magpasko na, madali niya magpasko. Bilingawan na talaga. Iyon man, mga... Ba, yung manangan, mga perang bulan na sana. Tigilingaw-lingawan ang mga ihado. Tigilingaw-lingawan ang lingawan. Buna pigit na ka-aroy, snab na muna. Bili sa dagdag na bareta. Sige. Persona ang arestado digdi sa Banuan kan malilipot ka sudma. Ini matapos na makareceive din informasyon ang malilipot PNP na nagkakaigwan ng patupada sa barangay Kalbayog kan malilipot tulos mana nag-responde ang mga miyembro kan malilipot kariba ang mga nagpaka-civilian na personahis kay ni asin in-infiltrate ang tupada. Asin kan magdeklarar ni na raid kuruti pasgabos ang tao pero dahil na nakaeskapar si Digo, si Sirso, Buda, si Erwin, anas mga taga barangay Kalbayog kan malilipot. Aha. Dahil nakaeskapar ta na papugol na sindakan so mga intel. Ano pa man? Ano pa man? Kaya nagbisita baga so tulos sa ipatura kan polisya kan malilipot kasurma para ikunkon kuanin record asin ipreparar man kan PNP ang pagdaplantar kan magkakanigong kaso. Yes. PNP allowed kan blatter din sa malilipot PNP Jomar PNP CGB. Thank you Jomar sa report. Tali po dyan sa luwas. Alright. O sige. Sandali lang. Andali, andali. Mm-hmm. Basta untada muna sa mga nagchat sa kuya. Sabi ni Paring Ray Romero, Father, your peace is a gift. May your peace descend upon my mind and heart today. And may I share this peace to the hurting. Amen. Thank you, Lord. Good morning, everyone. Salamat, Padi. I love you. May rabit-dabit si Pading Ray. Ang titulo, Tuguting Itao Nganing Maugma. O, mali lang pa dito, Totod, ha? Pasadahan tayo yan. Mm. Good morning kay Primong Yuli Lastrella dyan sa California. Sabi kang texta digdi pa di. Pakikumusta mo daw ngayon ako dyan kay classmate na Yuli. Yeah. Ay, di ugaring kipangaran. Deng pangaran ugaring. Pabati po kay Marina Lusabia sa Kahilaryo Lusabia kan Buyo Piodoran Albay. Salamat po. Alright. Sige. Jimmy Nasalita sent a picture. Awon ni palang su schedule ni Kuan. O, sige. Tatay, pahanap ta ini. Tabi na. Baka lamang malive interview. Tango niya na aga si Kuan. Morning from Bahrain. The best. Ah, si Ronnie Bernabe Leona. Yeah. Ay, magayunon migo ang istaran mo sa Bahrain o oh. Nahagip kang picture mo sa imong istaran ha. Good morning, Tabi. Sa mga taga ba? Nasa television ako, Jing o. Oh. O niyo. Dali mo, Jing ini. Jing, nasa dakulaan akong television duman sa Bahrain. Nasa restaurant akan mga Pilipino duman. Hmm? Garing masabi si Ronnie Leona. Garing nga dinagdagan mo sa istorya ko. Magayunon, ankuha niya. Magayunon pati ang koloro, ang the best migo. Sige. Hain daw ini na siguro nasa kwarto gayo din eh, si Ronnie Leona. Ha? Sabi ni Primong Cham, headline sa morning, hear it sa Israel. Ha? Headline sa morning, hear it sa Israel, naging Istael. Ay,
pag-check na tabi pa ding Marquenio. Tapos sabi na, nariparo ni Primong Cham, ayun man ang God. Sige, tayo pahili. Madali man sana po yun ni Primo. Edit man sana yun na style. Kung man sana yan, resulta ka na ano yan. Napasala sa pindot kang guramoy. Morning Heriters, belated happy birthday po. Happy 5th birthday sa aming bunso ni ex-GF na si Baby Aya Liabe Aranya kahapon. Happy listening sa LA Drive at PNR Peñaranda LC, Legazpi, especially sa Aranya family. Yes, good morning amigong Jerry, likanan tunay. Si Ray Malaya, good morning tabi. Say mo manong Ray Malaya, ika naman ang tunay migo. Magayon, bigay para daramo sa kuya na kuan na mga short prayers. Oh, Lord, as we start this day, we trust in your unfailing love and promises of safety and protection. Magayunon man ining piga para sin mo tabi sa kuya. Migo, oh bueno. Aha, sige. Good morning. Mayroon pa ba? Mayroon pa ba? Baka maubo, baka makuwanta na ini. Baka, madali lang ha. Yes. Wala na. Gara ubos na. Pwede po magpa-ask para sa thesis. Ang topic mi kaya about sa DCGB. Ilingon ko na ko rin nag-chat na ini. Tanngaran niya, babae sa babae. Ilingon ko na kung kumusta siya ang sa iyang gayon. Kung maray, karot niya kan ugali kay niyo. Galing niya, maraw to niya ugali pala niya kay ni Mr. Maseda na sarawa yun. Aha, alright. Sige po. Mga sandali. Okay na, wala na. Ubus na. Ubus na. Baka igwa pa kita tabata. Tama, commercial kami ni Mr. Chief Technician. Tama, bareta na kita. Uni o. Babati po kay Miss Virgie Cabiles habang nagkakapi-kapi kay Jim's Coffee. Maluya su intelligence fund. Sabi kan sarong texters, nagkadarakop su tupada bako confidential. Sige. O di. Mag Jim's Coffee kita. O dyan pala nga ni Jing sa Kanigwa. May Jim's Coffee pala sa supermarket kang Gaisano. Nailing ko kaso kanon yan. May nag-text sa kuya eh. Tabi. Ang pirmi ko kaya nailing dyan sa LCC. Ayala, LCC main. Ta dyan kami nag-grocery. Tapos may nag-text man sa kuya. Gawin man niya digdi. O sige po. Basta po, pag nagkape, Jim's Coffee kita. Mamili ka mo kay iba-ibang variants. Pero ang paborito hong ko dyan, so 7-in-1 coffee mix. Tayao na so agarikos mushroom. Yao na so spirulina. Yao na po so ganoderma. Yao na so Korean ginseng. Oh. Kung lalaki ka na maluyaluy ang buhay mo, python mo so Jim's Coffee na may Korean ginseng. Marayon daa. Ako kaya, duman ako sa pinaghalong apat. Ano nga niyan sa mo yung chief technician, dahil kanbika para pakapagik may Korean ginseng ta. Tuntun, basta sana may nauli. Kundi, abad eh, baksala pala ang term ko. Basta sana nawawara. Basta nawawara sana. Ngayon si chief technician ta, ay, naglakaw-lakaw ngayon. Sa'yo naman, hindi nga po kung sa'yo naglakaw-lakaw. Basta nga yaot nga may garo nga may kaoro niya cellphone kan sarungal daw. Looking forward to to your new Olympic time record. Latusun na kay Kuya Tony na. Iyo po, o bueno, mga tugang an mga bareta. Basta po habang kamo nakantabay ha, timpla na po kay Jim's Coffee, the best na kape ha. Pag nagkape ka kayan, igwa ka na pirming plus sa life. Makaka, mamamatayan mo ni pekto, mga tugang para po maprotehiran, as in mapakaraypan sa tuyang immune system. Pero kung mahilig kang magkape, buda, pwede kang magkape. Yan, ha? Pero tabi pag sinabi kang doktor na, ngayon oy, day ka ngayon magkape. Day ka magkape, tabi, tapig adalan maninda yan, ha? Tabaka. Alibaw ngayon,
Tumaram si Dr. Chris Gyanan. Ngayon, tiya, deka po, magkapita. Ang puso po ngayon po, nagapalpitate ka kayaan. Deka magkape. Yo. Pero kung talagang deka nang mapugulan, dahil po sa totoo lang, pag sinabi kang doktor na dahil ka po magkape, dahil ka magkape, tangani po na, ha? Iyan ang pinakadabes. Tapi karadalan po ninda yan. Iyo, tangani po na solve ang satuyang aldaw. Okay? Sige, mga tugang, good morning tabi kay Mama Shirley Ramirez Valladolid. Buda kay Crispin Ramirez, buda kay Roger Valladolid, nagamati habang nagabahog nin urig. Aha! Sige po, o pagisabi kay ini sa duwang ini, magkape tabi. Ano? Magkape tabi kay Jim's Coffee. The best? May plus ka, mga tugang sa life? Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na, ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline / modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon, at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisigurado mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Courses offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12, with academic track STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College: Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuma ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil magsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Now in new Cool Litro. Drink
responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang coolitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Abo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix 40 Lagundi Capsules in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi, Plemix. Vitex Negunduel is the generic name of Plemix 40. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix 40 Lagundi Capsules in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi, Plemix. Vitex Negunduel is the generic name of Plemix 40. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, PCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kilohertz. Enot sa Barreta, enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, always number one, always at your service, alas 6, 6 nin pag-aga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo. Sigurado, asin garantisado. Ngunyan, Puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang headlines kan mga bareta, ngunyan pong pag-aaga sa DCGB. Volks daing plano na ibaba ang alert level apesar kan decampment advisory kang PDRRMC Albay sa mga evacuees hali sa 6 kilometros na permanent danger zone. Duwang kandidato para sa barangay at sinsangguni ang kabataan election sa Banuan kan Santo Domingo. Pinadarahan in Shoko's order kan COMELEC Central Office dahil sa premature campaigning. Albay Provincial Office, Police, nasa heightened alert bilang preparasyon sa nagraning barangay as in SK elections. Sa lado nasyonal, sobra 5,000 na kandidato sa barangay at sinsangguni ang kabataan elections. Inisyuhan kan COMELEC nin Shoko's order. PBBM nakisimpatiya sa mga biktimang nagadaan sa Israel as in kinundinar ang pag-atake kan Hamas militants. Presyo nin bagas day may taas sa agkod sa 2024. Headlines mga tugang sa ibang nasyon. Israel siniguro ang matinding bueltada o balos pagkatapos kang deadliest attack sa laog nin 50 taon. Business news. Big time rollback sa produktong petrolyo kasado na sa agang Martes alas 6 nin aga. Mga instant food pwedeng magkausa nin memory loss sigon sa eksperto. Kunata aramon po yan. Taon-taon lang. Detalyes kan mga bareta sa lado lokal sa DCGB News Express. Day panimplano ang FIVOX na ibaba mga tugang ang alert level status kan bulkan mayon sa ibong kan decampment advisory kan Albay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa mga bakwit na hali sa 6 kilometros na permanent danger zone. Sigon kay FIVOX resident volcanologist Dr. Paul Alanis, presente pang nasa alert level 3 status ang bulkan as in day panin babagohon. Paliwanag ni Alanis, padagos pang nagluluwas ni lava ang bulkan na saro sa pinakadelikado para sa buhay kan mga residenteng naka-star harani sa pamitisan kaini. Apera kaini nakapag-registro man ang ahensya in pyroclastic density, current events o uson kaya ini sa endang pinagtututukan as in pinagbabantayan sa ngunyan. Katakod kaini, siniguro kan official na padagos ang FIVOX sa pagmonitor sa sitwasyon kan bulkan as in lauman ang regular na mga update at rekomendasyon. Mientras sa nakalihis na 24 oras, naristro ang apat na volcanic earthquakes, 180 rockfall events, as in saro na pyroclastic density current event, maluyang pagbulos kan lava na may labang 3.4 kilometros sa Bungagali, 2.8 kilometros sa Miisigali, as in 1.1 kilometros sa Basodgali,
asin pagrampahog kang lava ninsagod sa 4 na kilometro hali sa crater. Dua sa mga kandidato para sa barangay at sinsangguniang kabataan elections sa Santo Domingo Albay ang napadarahan kan Commission on Election Central Office in Shoko's order dahil sa premature campaigning. Sigon kay Election Officer Sheila Balana, nasampulan sa premature campaigning ang sarong para kapitan as in SK Chairman sa nasabing banuaan. Paliwanag ni Balana na may kakonsider na atab na pangampanya ang sarong aktibidad kan sarong kandidato na nagpo-promote kan sa iyang sadiri na posibleng maka-influensya sa gabos na klase ng pagangampanya sa luwas kan ipinagtalaan na campaign period poon sa Oktubre 9 sa Good 28-2023. Katakod kayo ni nagalaom si Balana na dain na madudugangan pa ang nasabing bilang kan mga bayolasyon sa Santo Domingo Albay kasabay kan sa iyang pangapudan sa mga kandidato na sumunod sa mga regulasyones para makalikay sa anuman na penalidad. Naka-heightened alert ngunyan ang gabos na kapulisan sa Albay Police Provincial Office para sa nagraning barangay asin sangguniang kabataan elections sa Oktubre 30, 2023. Sigon kay Albay Police Provincial Office Provincial Director Police Colonel Fernando Conanan Jr., mas maigpit ang sa indang ilinatag na safety asin security measures para mapugulan ang anuman na kriminalidad para sa banuaan asin syudad lalo na ang mga barangay na konsideratong nasa areas of concern o nasa red category. Katakod kay ni, hinagad ni Kunanan sa lambang albayano asin malalain na sektor kan komunidad na makipagtabangan asin suportaran ang sa indang pigigibong lakdang para masiguro na magiging honesto, patas, matrangkilo, asin matrayumpo ang perilian sa barangay ngunyan na taon. Dagdag mga tugang na report, hali po dyan sa luwas, Pantaw Port, haros tarapatapos na o tarapos na ang mga restorasyon kan mga fasilidad. Report kay Jimmy Nasalita. Haros tarapos na ang mga pasilidades kan Pantaw Port pati ang mga building na ipinag-ibo sa panahon ni dating Gobernador Al Francis Bicara asin operational na. Ini ang sinabi ni Provincial Engineer Dante Baclao maginan mismong pier dahil nanin problema actualmente kunigwa ni na mga bagyo o bagyo susog sa Provincial Engineer nagsiserbi ining alternatibong paiplian kan mga barko hali sa pier kan Piodoran o anuman asaradit na lunadan pandagat dahilan sa safe ang pier sa Pantaw kumpara sa Pantalan kan Piodoran. Oras na magkatarapos na ang mga ongoing na mga tinampo konektado sa Pantaw, dakulang bagay ang mga ini sa pag-abantikan ekonomiya digdi sa Albay dahilan sa makakalaog na ang mga 10-wheeler trucks o mga cargo trucks na kon mag-full blast na ang operasyon kan Pantaw Port. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Official na pong ipinaglansar kan Social Action kan Diocesis kan Legazpi and Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV. Ini matapos ang ginibong sesyon kan kada leader kan parokya sa SADP Social Hall Chancery Building sa Katedral kan Legazpi City para sa preparasyon sa barangay at sinsangguniang kabataan elections. Sigon kay Reverendo Padre Eric Martillano, ang Executive Director kan Social Action, papanginutan kan PPCRV and Voters Empowerment Candidates Forum, Voters Assistant Desk as in poll watching sa kanya-kanyang lugar. Katakod kay ni, naghahanap na ang pakada parokyanin volunteers para sa honest, orderly, as in peaceful elections of volunteer for hope. Ang mga kwalifikasyon, iyo ang non-partisan, bako close relative kung sisay na kandidato asin yaw ng sinseridad na makatabang sa pagsiguro kan malinig na eleksyon. Para sa interesado, pwede na magbisita sa opisina kan kanya-kanyang parokya asin magpalista. Miyantras na sa ibang parokya na notaran man ang pag-aktibar kan Social Initiative for Local Accountability in Governance o SILAG na iyo ang Citizens Empowerment Workshop para sa paparaning eleksyon siring nasana sa sitio Pangulo, Barangay Maslog, Legazpi City. Blood donation program kan Department of Health pigpapakusog ngunyan ang kampanya.
al armaryo sa detalye. Padagos ang kampanya kan Department of Health sa blood donation program. Sinabi ni Nicole Ann Beho, blood donor recruitment officer kan Department of Health, na apat na mga probinsya digdi sa Bicol ang sayang pigutukan ngunyan, Analbay, Sorsogon, Catanduan sa Sin Masbate, para konbinsiron ang si Sayman na maging donor nin dugo dahil sa paagi kani kada sarong bag nin dugo, limang buhay ang nadudugtungan. Sa kadakulan ngunya na panahon nin mga pasyente na nangaypo nin dugo, kikapusman ang Department of Health nin supply. May bintahe sa sarong blood donor ang napagsalida nin dugo dahil nasasalidahan man ang blood cells para sa panibagong kusog. Bako man basta-basta ang napag-donate dahil maagi man ini sa matinding proseso, screening, as in check-up nin doktor. Ang importante lang iyong unwillingness para maging blood donor dahil iadalan man maray kan Department of Health o kan mga doktor as in nurses na nag-assist bago kuananin dugo. Alarmario, DCGB. Biging ganyar kan Department of Health Bicol ang mga senior citizens na aprobitsarad ang libreng flu vaccine na pig-officer ngunyan kan ahensya. Sigon kay Dr. Monray Mancilla, pamayo kan Non-Communicable Disease Prevention and Control Cluster and Health Promotion and Communication Cluster kan Department of Health. Sa Bicol, may mga available ng mga bakuna sa mga munisipyo, City Health Office, as in Rural Health Units. Paliwanag ni Mancilla na ang flu vaccine, dakulang tabang as in minaserbing protection kontra sa influenza. Sinabi ni Mancilla na pigtatawanan ninda ng prioridad ang senior citizen dahil ta konsiderado sindang vulnerable sa nasabing helang, lalo na ta panahon ngunyan ng tag-uran as in taglipot. Sa ibong kaini siniguro ni Mancilla na matatawanan mansiring na bakuna ang iba pang individual arog kan bados, may comorbidities, healthcare workers, as in iba pa. Ang pahayag ni Mancilla Ginibo sa programang Radyo Klinika sa DCGB. Iba pa niya itong bareta, Kaap area, nagpautubli ni strictong inspection sa mga malaog na bihikulo sa Bicol International Airport. Hans Galero sa report. Inabisuhan mo niyan kan Civil Aviation Authority of the Philippines o Kaap Area 5 ang gabos ng mga pasahero o na mabiyahe sa Bicol International Airport na at least 3 oras bago ang larga kan aeroplano o yauna sa nasambitan ng lugar. Ilidahilan sa sinabi kan ahensya na mapautob sinda nini strictong inspeksyon kan gabos ng mga vehikulong malaog sa nasambitan ng aeroporto makalihis ang nangyaring insidente na inin Bamjo kan nakalihis sa semana at din man napag-atake ni CTG sa nagkapir ang mga kapulisan dyan sa may angaan ka na Baskaran o kaya Barangay Baskaran. Kung sa Civil Aviation Authority of the Philippines, parte siya naman ilikan sa indang ipapautob na espersos at in siguridad, tanga nila sa inang otro ang siring na bagay. Pero kayan, pati ang mga maluwas na mga vehikulo sa Bicol International Airport, papautoban man ang magkakaligong security measures para man sa siring nakatuyuhan. Sa may relasyon mga tugang na bareta, ang Bicol International Airport ngunya nasa heightened security alert. Report kay Joshua Bino. Joshua? Yes, BP, good morning. Dahil sa mga nangyaring incident na ng mga patakot na pagsabog, naka-heightened alert mo niyan ang security level ng mga aeroporto. Pero ligbi inyong Bicol International Airport o BIA sa Daraga Albay. Susubini sa anunsyo kan Civil Aviation Authority of the Philippines o Kaap Area Bicol sa pamayo ni Area Manager Cynthia Tumanot kung matatandaan kan nakaaging simana kan maalerto ang Kaap personnel pati mga pasahero sa BIA matapos ang insidente ng bomb joke kung sa inagkapirang mga flights ang na-delay sa pagtubod ni Tumanot. Posibleng saro sa mga pasahero ang may kagibo kan bomb joke. Puminaag ng ginomos na papel sa lavatory may nakasurat na word na bomb. Malayog na siya na ang aeroplano
pinabaraba pa ang mga pasahero para sa inspeksyon. Alagad pasalamat na wara manin na kuha. Panakaaging aldaw, salado nasyonal ang biyahe ng eroplano pasiring sa Bicol International Airport ang saro sa mga nasa lista kan Kaap Air Traffic Service na may patakot manin pagsabog. Kung kaya bera kayo susog sa anunsyo kan Kaap Area 5 saro sa pag-implementar ninda ang naigpit na inspeksyon kan mga behikulos na malaog sa aeropuerto kung kaya lauman ang traffic build-up sa indang main gate. Sa anunsyo, gabos na mga outgoing passengers pag-abisuhan na mag-amay at least 3 hours bago ang sa indang scheduled flight tangani makaiwas na mabayaan ang biyahe as in ano pa man na mga inconveniensya. Dagdag na bareta, Joshua Bina, PCG. Iba pa niya itong mga dugang na mga bareta sarong suspitsadong drug pusher sa Tuwila Bay na dakop na kasabangi. Report hali kay Jomar Bien. Nahulog na sa kamot kan mga autoridad ang sarong suspitsadong drug pusher na nasa listahan kan Database of Illegal Drugs sa Banuang Kantiwi. Ang suspitsado na bistuhan na si Floro Siliano Jr., 43 anyos, residente kan Barangay Kalitiwi, Albay. Si Siliano na atiklo matapos na maglansad ng bypass operation alas 7 kasubanggi ang mga autoridad sa Barangay Kalikang nasabing banuahan na kumpiskar sa transaksyon sa bypass operation ang sarong sa shake yung pinagtutubanan na Cebu na yung naging subject ang transaksyon. Ang suspitsado na sa kapatangunyan kan TV PNP as in pinagpuproseso na para matlantaran kan magkakanigong kaso. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Mga tugang oras sa Pilipinas, alas 6:20, magpapadagos ang mga bareta. Magalipas lang po, Kenny. GB, GB, News Express, News Express, GB, News Express. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa Asus! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Viraca Tanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES! Sa kalidad, sigurado ka! Sa repair and services, maaasahan pa! I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Bisis! Ang surf bar, new look na! Pula! Puti! Ha! Power pula! Surf yan! Power puti! Surf yan! Ang power ng surf bars, ang galing-galing! Power pula! Surf yan! Power puti! Surf yan! Baret ang gustong-gusto mo, may power galing! Surf bar, new look na! May active clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Surf yan!
Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta sa Lado National. Tinawan po nindo ni Commission on Elections sa COMELEC Chairman George Erwin Garcia na magpanagpaluwasin Shoko's order and poll body kontra sa 500 o sobra sa 500 na kandidato para sa 2023 na barangay at sinsanggo ni ang kabataan elections. Sigon kay Garcia, nakaka 5,200 ng Shoko's orders asin sobra sa Sangribo nang nagsimbang sa Sangribo base sa initial na assessment, 300 ang hinog na para sa disqualification. Kan Oktobre 6, nagsumiter na nin 82 na petition for disqualification ng COMELEC Task Force Anti-EPAL. Nasa isang at naman ang kaso kontra 10 na kandidato para pigasabing pamamakalin boto o vote buying. Sinabi ni Garcia na ang desisyon sa mga kaso nin disqualification iluluwas bagong barangay at sinsanggo ni ang kabataan elections sa Oktobre 30. Padago sa nadugangan ang numero kan mga individual na nadadakop dahil sa pagsuhay sa existidong gun ban sa panahon nin barangay asin sangguni ang kabataan elections. Sigon sa Philippine National Police, puminakol sa 1,135 ang nadakop dahil digdi kunsain kadaklan digdi puro mga sibilyan. Dahilan kaini, nagakumpiskar na ang PNP nin maabot sa 854 ng armas. Mantang puminakol na sa 1,655 ang armas na pigdeposito sa PNP sa kakusugan kan gun ban ngunya na barangay at sin SK elections. As in nasa 696 man na voluntaryong isinuko madurar ang gun ban sagkod sa Nobyembre 29, 2023. Nagpaabot din pagkikidumamay si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa nasyon kan Israel kasunod kan pag-atake kan Hamas na guminadanin dakol na buhay. Sa ipinaluwas na mensahe kan Malacanang, ipinahayag kang Presidente na udok sa buot na pagkikidumamay sa pamilyang nawaranin mahal sa buhay sa nangyaring insidente. Kasabay kaini kinundinar kan Presidente ang ginibong pag-atake kan Hamas sa mga sibilyan na nagresulta sa dakol na pagkawaranin buhay as in pang-hostage sa mga namanuaan. Sinabi ni Marcos na nasasabutan kan Pilipinas ang diretso para idepensa ang Estado kontra sa mga kalaban dahil inipigirespeto kang Estados Unidos lalo na kung an makakompromeso iyan buhay at sing kaligtasan kan mga inusinting namamanuaan. Dahil sa nangyaring pagsakyada, nagpatanid si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na ilalansar ang bilog na pwersa kan militar kontra sa Hamas terror group na minatake sa sendang namamanuaan. Kinumpirmar kan Department of Foreign Affairs na wara pang Pilipinong napabaretang nagagadan sa nagpapadagos na bayolensya sa Israel. Sigon kay DFA spokes o kaya Undersecretary for Migrant Affairs Eduardo Jose de Vega, padagos ang koordinasyon kan Embahada kan Tel Aviv sa mga Pilipino sa nasabing nasyon. Dagdag pa ni de Vega na may nagkakapirang Pinoy na naghahadit sa sitwasyon pero nagsunod man sinda sa direktiba na ipinaluwas kan Home Front Command kan Israel. Pigahalat man kan isahin siya ang masunod na report kan Embahada katakod kan pinakabagong sitwasyon kan mga Filipino duman. Iba pa niya to mga tugang na bareta sa lado lokal o kaya sa lado nasyonal. Nagahanap ngunya din paagi ang House of Representatives sa Irarum kan liderato ni House Speaker Martin Romualdez katakod kan feasible agricultural infrastructure para makamtan kang nasyon ang long-term rice supply stability sa agricultural infrastructure o para makamtan kang nasyon ang long-term
rice supply stability as in food security. Sigon kay House Appropriations Chair as in ako Bicol Party List Representative Elizalde Cong na pinanginutan ni Speaker Romualdez ang pagtiripo na mataunan in linaw ang legislative branch sa pag-aaram sa importanteng fundamental facilities and systems para sa agricultural sector. Nagatinder man sa pagtiripon si House Majority Leader Manuel Jose Manex Dalipe as in tinukar ang mga paagi para mapakusog ang rice production sa nasyon as in masiguro na barato ang pagkaon para sa mga Pilipino. Kaibahan sa mga tinukar ang mga estratehiya as in eksperyensya sa Nueva Ecija na inapod na rice granary kan Pilipinas. Sinabi ni Nueva Ecija Governor Aurelio Umali na ang crucial structure sa sendang sistema iyo ang konstruksyon ng mga rice silos. Sinabi niyang ang kagayunan sa silos dahil ang paroy dahil na kaipuhan ibalad sa tinampo. Sinabi kan gobernador na importante ang silos dahil maiwasan kaini ang post-harvest losses as in maimantiner kaini ang magayunang kalidad kan bagas. Sinabi niyang ang mga silo na nagataonin dalan sa senda na magkaiguanin padago sa supply ng bagas sa merkado na pwedeng mag-ambag sa pagpapakusog kang presyo kan bagas. Mientras ay pinagrekomendar ni ko sa gobyerno ang direktang hauling nin agricultural products maski mismo sa mga source kamaabutan kaini na matanggalon na supply chain and ang middleman tanganing lalo pang makadilihensya ang mga parauma. Isinulong ni ko ang paggamit ng solar fertigation na makakadilensya ang mga parauma. Isinulong ni ko ang paggamit ng solar fertigation. Paliwanag ni ko na ang solar fertigation matipid sa kuryente na may kaibahan na fertilizer as in patubig. Sigon sa kongresista, importanteng maraman ang strategic location para sa construction kan agricultural infrastructure. Daing pag-itaas sa presyo ng bagas sagkod sa malaog na 2024. Sigon kay Agriculture Assistant Secretary Arnel De Mesa na sufficient ang supply ng bagas ngunyan sa nasyon. Sinabi ni De Mesa na maabot sa 77 aldaw ang national inventory stocks as in pigilaoman na maabot sa 94 días paglaog sa bulan ng Setyembre. Halangkaw ang harvest ngunyan na wet season. Pagpuon kan katapusan kan Agosto ngunyan ang Setyembre sagod Oktubre sagod sa Nobyembre kon kaya warang pigilaoman na pagsikad sa presyo kan sigon sa opisyal. Enot kaini binawi ni Presidente Ferdinand Marcos ang price cap sa regular sin wheel mill rice as in kung malaog pang additional imports kang nasyon sa ultimong bulan kang Setyembre mapakol ininsobra sa 271 metric tons nin historically as in historically dakol man ang naglalaog na imports sa last quarter na parte kang nasyon dagdag pa kan pahayag ni Mendoza. Alas 6:31 eksaktong oras po sa Pilipinas. GB, GB, GB News Express. News Express. GB News Express. An oras hatod sa indo kang Plemix Forte. Plemix Forte available in South Star Drug, Mercury Drug and other drugstores nationwide. Abo, Plemix. Ika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix 40 Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemix. Basta lagundi. Plemix. Vitex Negunduel is the generic name of Plemix 40. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemix. Ika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix 40 Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemix. Basta lagundi. Plemix. Vitex Negunduel is the generic name of Plemix 40. If symptoms persist, consult your doctor. Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Free! Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na miti sarap with Nor chicken cubes. Pagetti na miti special with Nor pork cubes. Mauna ang Pasko sa pansit, adobo,
kumpleto ang tropa ko, ang inuman, pwedeng kwela. Pwede rin madrama. Iba-iba man ang klase ng inuman, basta may Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Sa Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Drink responsibly. GB, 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 News Express, News Express, GB, News Express. Bareta ang mga tugang sa ibang nasyon, siniguro po ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na malansar sindanin matinding buwelta o pagbalos kontra sa Hamas militant na nag-atake sa Israel kan Sabado. Sinakyada kan mga armadong lalaki gikan sa Palestinian group na Hamas ang banuan kang Israel kan Sabado na ikinagadanin day mababa sa 250 katawo asin nakadulag kaibahan ang mga hostage asin inapod na deadliest day of violence sa Israel poon kan Yom Kippur War, 50 taona ang nakakaagi, sobra sa 230 na gasans man ang nagadan o sobra sa 230 man na gasans ang nagadan kan magresponde ang Israel sa pagpuon kan sa indang retaliatory strikes. Sinabi ni Prime Minister Netanyahu na responsable ang mga Hamas sa pangyayari asin paninimbag sinda sa nagasabing si Sayman na mangulog maski sarong buhok sa payo may kamumugtakan. Business news. Business news. Mga tugang, baskasado na daw ang big time rollback sa produktong petrolyo ngunyan na simana. Base sa final estimates kan mga kumpanya ng petrolyo, nagakawat sa 2.90 sagkod 3.20 ang rollback sa litro kan gasolina. Mantang 2.30 sagkod 2.60 ang posibleng ibawa sa kada litro kan diesel. Asin 2.80 sagkod 2.30 ang nakatalaan na rollback sa kerosene. Ipapaskil kan mga oil companies ang official na price adjustment. Diyan na udto na ipapautubinis sa Miyerkules, October 10, alas 6 nin aga. Mga tugang, mga instant foods pwedeng magkausa daw ng memory loss sigon sa mga eksperto. Aramon ta daw po ang baretang yan sa Health News. Mga tugang, kaiba si News Director Mar De La Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BB. Nag-abis sa mga health experts sa publiko na luhay-luhay sana sa pagkaon ng mga instant foods, French fries, as in dairy products. Sigon sa Food and Drugs Administration, FDA, ang mga nasa bitang pagkaon mayaman sa artificial trans fat na pwedeng magdaranin memory loss o pagkawaranin memoria. Base sa memory test na ginibukan sa rong grupo ni Dr. Beatrice Golomba kan University of California sa San Diego, nagluwas na ang masalangkaw na trans fat consumption mas makaskas magluya ang memoria ni sarong tawong nasa edad 45 anyos pababa. Apparently, ang nalangkaw na trans fat consumption may dakula man na epekto sa behavior, mood, as in iba pang brain function. Ang artificial trans fat o hydrogenated vegetable oils na bibilog kapag nagkaon ng sarong persona nin mga mamantika na pagkaon. Abiso kan FDA, mas marahay kung dilimitaran na iwasan na ang pagkaon ng mga instant food, araw kan instant noodles, ice cream, pancakes, as in chichirya. As in firming i-check ang ingredients ka mga dairy products para malikayan ang pagluya kan memoria. Health News from Newsbase, Mardela, dahil niyo ba? Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, dahita po nakukontak ang pag-asa DOST sa kamugtakan kapangkampanahon, cannot be reached, tabi. Ang sa indang cellphone, itry natin sa ibang numero. Baka po pwede tang makauron sa inso ibang numero. Human, cannot be reached. I mean, day po na contact, madali lang po ta itry ta susar upang numero kan pag-asa. Baka lamang digdi sa ibong. Sandali lang ah. Oh yan, nag-ring ang pag-asa, no? Itry natin, ano? Sabi, hello?
Basta, good morning. Good morning, Sir Ariel. Welcome po sa DCGB. On the air ka na po sa forecast. Ngunyan na daw. Try na aga po. Para po sa tuyang weather forecast, muring namatan ng low pressure area sa Luwaskan Philippine Area of Responsibility sa distansyang 1,410 km Sirangan and Eastern Visayas. Samantalang nakakapit tuman sa Sirangan ng Partikang Mindanao ang trapo extension ng low pressure area. Ang kabikulan nilalauman sa maghapon ang bahagi mapanganoron sa kudsama panganoron na kalangitan na may tulog-tulong pag-uran o pagsikilat pagdagudyo lalo na sa hapon o sa banggi. Maluya hanggang sa katamtaman na Doros na hali sa norteng Sirangan na namamatian na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Inating agwat ang temperatura, 124 hanggang 34 antas ng Celsius. Ang saldang nagsira ang alas 5.35 ni Naga, masulnok at siya ng alas 5.30 ni Hapon. Alirigi sa DOC, Pag-asa, Ariel Samudyo. Salamat, Sir Ariel, sa report sa Kamugtakan Kampanahon. Alright, mga tugang iya po ang kabilugan kan mga darakulang bareta ang unyanal daw. May nag-text digdi, salamat ha. Bako ngaya po silos ang pag-pronounce ka ito na tungkol duman sa paroy, ano, silos daw. Salamat po ha, silos. Yan, thank you po kay 3377. Silos da po. Itong suwo, kwan baga, so news regarding duman sa, ano ito, duman sa agriculture. Silos. Okay, thank you so much po. I stand corrected, mga tugang 20 bago po magabot ang alas 7 nin pag-aaga. Iyan pong GB News Express. Sinurat po ni News Director Mardi La Cruz, Jenny Balyaran, as in Angel Mostaza. Sering man po ang Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Sendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB, GB, News Express, News Express, GB, News Express. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus, baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey B. Tito sa Barangay 18, Kabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa Natural Medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey B. Tito. Responsible.
responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang coolitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plus Alive. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa 15 bago po magabot ang alas 6 nin aga. Ang silo palan, o yan, silos, pusog duman sa news takasubago, istakan po nin, ningkwanin paroy. Igwa kami kay Tujing duman sa, kanyang kami sa Kastilya, sa Bulod. Yan sa kuhan yan, sa imbakan kang kuhan, imbakan kang, di ko arap, ang napod mi kang ka ito, kamalig, istak. So, pero, yan naman, hihulog, matalimon di ba, matalimon, hihulog yan ang kuhan, ararumunon nun pati yan, ah, ararumunon, underground chamber, yan, ararumunon yan, hihulog duman ang kuhan, ang paroy, duman pigi-istak yan, doon pigi-stack. Kaya maski, ang problema lang, kung medyo maluyan ang pagkagibo mo, pag nagbaha, arimati ka, log kitubig, you know? Yun na, imagine. Ang po, basta, iatupan sa nang kikuhang ka ito, iatupan ki, ano yan, ki mga anahaw. Sige po, salamat tabi sa mga texter natin. Silo, yan. Joshua Bino, aramunta daw, mga tugang an mga istorya. First time ko kayang pagkahiling kang word na ito. Sa totoo lang. Dapat pala, sabi nga ni, magbasa talaga pirmi. First time kong pagkahiling. Iba, mangkaya nga po kayo ito sa muna eh. First time kong pagkahiling kang words na ito. Pagkabasa kang words na ito. Sisay daw ining sarong profesora. Yan naman, Diyos Magari. Baka madamay mo naman ako kayo ni Diyos Mang Pait mong ini. Ganoon naman. Baka madamay mo naman ako kayo ni. Deda masabutan kung ano ang nagdadalagan sa isip. Kung baga nata, bigla na sa nang nag... Nampapasupog ki estudyante sa ampangan kan matawo? Grabe! Uy, bata ngunyan baga. Dahil ka basta-basta magpasupog estudyante. Pwede kang akusaran ki kung marika ito. Pwede mo yan insulto ho, no? Taraman mo kimalani ito kung ano. Ha? Ngunyan tabi dahil na pwede yan. Ha? Delikado yan. Ha? Delikado yan. Tabi, pwede kang sarahutan na bully. Di ba? Tangunyan baga iatama na gabos mga tugang kan batas. An mga tao, si sarahutan na iyan na bully. Ha? Di ba? Dahil daw kay konsiderasyon. Pero grabing dagit ka nagsumbong. Joshua, good morning, Joshua. Oha. Oh. Good morning, BP. Good morning sa mga paraan tabay. Hmm. Kung may scheduled flight ka sa BIA 3 hours before, tapos yaong ka na tumahan. Yung nga, ni bata ka na malarga ako next week. Halabaon, expected dito ang halabang pila. Iyo tama man yan. Tangani na maprotehiran ang gabos, di ba? Correct. Resulta kang pasaway kan iba. Correct. Kung ano-anong mga pigigiribong kalukuan, nilingan, apektado ang bilog na banwaan. Pero mas maray na, yan ang nakakuang kita, nakahanda. Correct, tama. Ang taong nakahanda, sakunay walang panama. Diba? Hindi ka padadapa. 3 hours. Buda, sabi ping saro-saro din. Bakoy gampan yung kikan so x-ray machine, di ba? Buda,
sa main gate pa sa Nabite, matindi na ang inspection sa mga bihikulo. Iyong ani. Siyempre, mahatulog ang pasayro. Correct. Diba? On, tama yan, mag-atab. Yaso, tinampo dyan na palaog, okay na? Sa may intersection, dahi pa. Oh, saro pa yan na makahaloy dyan? Pwede. Diba? 3.5 ka dapat. Yes. Anong yan, hindi kay madam? Oha! Si Saydaw Inay. Lasarong profesora. Oo. Dahil masabutan kung ano ang nagdadalagan sa isip. Oo. Kung baganata, bigla na sa nang nampapasupog ni estudyante. Sampang din matawo. Sigapod, profesorang daing konsiderasyon. sa pipasok ko niya sa matawo? Correct. O baka sa bakuman sa laugang klase? Ha? Bakuman sa laugang klase? Sa matawo mismo? As in matawo, ha? O, sa kampang kan sa mga estudyante man na iba? Pangyari sa mga baka. grabe man. Sa kulalap na it. Mm-hmm. Matindi ang toyo ni madam. Oo. Ado daw ngaya ang confidential na rason. Oh. Kung nata mainit ang dugo ni madam sa sarong babaeng estudyante. Oho. Bako daan niya kaya favorite. Tamili maluya-luya so aki. Auta nata tigiinitan man kay ni madi. Garo man ngaya, subako profesional. Bata nata daw ngunyan daahan. Ako dahi kung mana-experiensyahan. Oho. Igo akong nakauro nagkapirang mga nagutoklo dyan sa mga kolehiyo. Sa mga oho. Kwan. Sa mga kwan. May mga maluya man talaga na magbasa. Ibaga. Buda. Maloy pa magsabot. Hindi, basta arog ka yan. May nakauron kami kung tarungal daw. Napano daw yan, ano? Digyan ganyan si madam nagiinit ang payo. Relax na nandiyan. Baka. Relax lang. Relax lang. Sigun, sa kulalap nit. Imbis na nag-uurog mas estudyante, auday, sa sinabihan ni madam, na dai makakapasar sa hampang kan matawong lugar. Maski pala sa estudyante, kompleto naman ang rekisito at sin iba pang dapat na kaipuhan. Imbis kayang tabangan makaangat ang aki, lalo palagod idinoon pa ibaba. Oo. Oh. At nang namroblema pala ang estudyante sa pagbayad sa eskwela. Oho. Dagdag problema palugod ang sabruang ugali ni madam. Nata, perang kay ponda kang estudyante? May mga bayaran baga kaya? Ano yun, babae, lalaki? Babae. O di! Okay. Okay. Magdisponer. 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 Nga nila yung problema. Magdisponer. Magagad kay mama kasi papa. Magdisponer man si mama kasi papa. Tama. Diba? Okay. Diit na sana. Muya na ining apo doon na tukso. Si madam. Tukso. Tukso. So kaya, kay dami ng winasak na tahanan. Kay dami ng winasak na tahanan. Kay dami ng pusong batang pinaluha. Kay dami ng estudyanteng napahiya. Tapi madam. O madam, layuan mo ako. Good morning da kay Kwan. Good morning kay Cords Padja. Upaha gayud ini Padja. Paha? Paha. Para dangog tada Cords Paha. O Padja gayud ini Paha. P A J A. Tawo yang bagana P A J E pa pahe, di ba pahe? Dini na P A J A Paha. Di ba? Cords Paha. Para dangogon tada ini. Sabi ni dating Municipal Councilor Chris Dalagit. Yeah. Yes. Morning. Kay dami ng matang pinaluha. Grabe man talaga pala si Madam Adi. Ibaga. Yun na iyan, si Madam pala. Kay raming matang pinaluha at winasak na tahanan. Kaya ang pangapusan kan estudyante, o madam, layuan mo ako. Tokso. Opa! Pangyari sa maura ro.
Joshua Bino. Yes. Mag-ingat sa tokto, Mr. GB. Yes. Oh, good morning, Tabi, kay Cords Paha. Yan. In Tagalog or in English, in Bicol. In English, Tabi, call Cords Belt. Cords Belt. Good morning, Tabi Bosing. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Ano, Kuya Tony? Tama sa tuya, Kuya Tony, pagkakuan. Paha. Di, sa English, Tabi, belt. Good morning, Vicente Badillo. Pakibati po sa Dalit family sa Humapon Ligaspi from Germany. Yan. Emma Barameda, good morning, Marites Sabiera, watching live from Purok 5 Big Aligaspi. Betelor, good morning, Tabi. John Blanco, pabati po sa bunso kong si Stephen John Blanco. Turog ka lang muna, daa ka kamuklasing ngunyan, tamay helang, daa si madamo. Ah! O, magturog ka lang muna, ta sabi ni sa si madamo, damay helang. Lorna Plaza, good morning. Good morning, Princess Sir Henry. Yan. Josephine Galvez, good morning daw. Leia Baldo Bilardo. Good pa shout out kay Alan Bilardo. Maribe Bermejo, good morning. Lydia Bisonia, good morning, Tabi. Sandali, tamay nag-upload. Hello, good morning. Hello, good morning, Sir Henry. Good morning, ma'am. Ano po may paglilingkod? Grabe man ito, sir, na profesorang ito. Profesora ba? Oo, oh, daa. Kasi, sir, nata, kang time na nag-eskwela siya, dahil niya ay nagihan ang mga bagay na ang... Baka, ay doon na, dahil taaram kung kasi, nata. Kasi, hilingon mo, kaya baga ang ibang estudyante na gusto resay, kang pipapasupo kang ibang mga... Oho, paano kaya baga? May kwan man talaga? May mga kwan man talagang malain, manaram-taram? Dapat magtaga luway-luway man sin nakan-arokan sa mga estudyante. Ta pressure na nga niyang kang pag-adal. Iyo, tapos araw kong panindakan sa tubangan kang estudyante. Oh, dakulo bagang estudyante. Oh, dakulo bagang pigigiribo. Di ba? Oh, nata siya. Bako siya nilalang kang Diyos. Siya lang aaki kang Diyos. Oh, na maging mag-arog-arogan siya kan sa kapwa niya tao. Yan. Nagkapi ka na, madam. Ang padusang balikang maarog ka iya ng mga tao. Dain data. Iyo po. Sir Henry. Yes. Nagkapi ka na po, madam. Ang lang baga sinublian mo ang buhay mo digi sa kinaban. Iyo po. Pagkukulwara man ang taong perfecto. Di siya magparapasupog ng araw ka. Antakang pag kami mga magurang nakakadang huwag i-araw ka, napipapasupog ang mga maestra aha, na mga estudyante na kukulungan kami kaan. Iyo man. Na kami ay nag-urulpot kaan. Iya. Okay. Nagkapi ka na po. May mga malasakit ang mga maestra. May mga malasakit. Iyo. Iyo. Mag-games ko pika tabi, madam. Dainin ng araw ka nata. Ano, pinangakit siya na may iyo ano na siyang yaman. Iyo. Gari ang giling ko. Dapat, madam, mag-games ko pika po ngunyan na aga. Ay, pero may ako, sir. Ay, salamat po. Ako nagbabakal. 7-in-1. Ikaw daw talaga, Sir Henry. Ako daw, okay. Big fan mo. 5 a.m. Dahil pangalit. Yes. Bago mag-5, nakasaksak na ang radyo ko. Yes. Na radyo. Habang nagluluto ka pamahuan ka, okay. Mga salamat po. Okay. Bye-bye. Ano nga nang pong kantok so na kanta, Jing? Tapat ang puso ko. Tama ba? Salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako mga tugang 7:30. Diba na po kita sa programa nga na po. Salamat. Thank you po. Mabuhay kita ka, boss. God is good all the time. Mabuhay. Conversation.
alright. Barreta La City po, susunod na. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa